Halló, ég heiti Jóna Valborg og þetta er hún Sóla. Þið kannski þekkið hana? Sko, Sóla í svo miklu uppáhaldi hjá mér að ég hef skrifað 5 bækur Sólu. Fyrst kom brosbókin, svo knúsbókin, svo vinabókin og hetjubókin. En þetta svo nýjasta. Hún heitir Systkinabókin. Getið sagt það með mér? Systkinabókin. Það má líka segja bara Systkinabókin. En maður þarf ekki að eiga systkini til að lesa Systkinabókina. Því bókin fyrir allar fjölskyldur. Það stendur hér. Sjáuði bara hvað hún fjólublá og falleg. Og þessi stafur eins og snuð. Vitið hvað stafur þetta Og þessi litli strákur, hann líka með snuð. Og eitt hár. Þetta litli bróður Sólu. Hún nefnilega orðin stóra systir. Haldi ekki að hún hafi verið glöð þegar hún var orðin stóra systir og búin eignast lítinn bróður. En það eitthvað dulafullt að segja þið hér, því hér kóngulóvefur og búr með epli. Haldi að Sóla allir nokkuð að setja litla bróður í búrið. Já, það kemur nú ljós þegar við lesum söguna, en ég held hún þurfa að passa hann sérstaklega vel. Og mér langar að lesa smá upp úr Systkinabókinni, en áður vil ég bara minna á að bókin full af óboðslega fallegum myndum. Það eiginlega ævintýralega fallegar. Hún Elsa Nielsen, hún hannar bókina og teiknar allar myndirnar. Og mér eiginlega lang skemmtilegast að lesa textan og skoða myndirnar á sama tíma. Og það má alveg stoppa og spjalla ef að þið sjáuði eitthvað athyglisvert. Það líka bara svo skemmtilegt. Þannig að núna ætla ég að byrja. Sóla orðin stóra systir. Hún á lítinn bróður. Þegar litli bróður fæddist, fann Sólu hann vera bæði rauður og krumpaður í framan. Aðrir sögðu hann væri svo mikið krútt og heimilið fylltist af gestum. Allir vildu sjá litla bróður og færa honum gjafir. Samt átt hann ekki afmæli og það var heldur engin afmælisveisla. Sóla hafði hlakka til að verða stóra systir. Það átti víst að vera svo gaman. En það var ekki gaman. Það var ekkert hægt að gera með litla bróður. Hann var svo lítill. Svo var hann líka algjör grenjuskjóða. Hann grét þegar hann var svangur. Hann grét þegar hann var þreyttur. Og hann grét þegar hann þurfti nýja bleiu. Og stundum bara grét hann út af engu. Af því bara. Sóla skildi ekki hvernig var þetta að gráta svona mikið. Svo pissa hann og kúka á sig og kunni hvorki að tala hann í ganga. Mamma sagði að Sóla og litli bróðir gætu leikið sér saman þegar hann stækkaði. Sól fannst biðin erfið. Sóla mátti ekki tala hátt, mátti ekki hlæja, mátti ekki hlaupa inni og alls ekki flauta en ég klappa saman lóunum. Þá myndi hún vekja litla bróður og hann fara að gráta. Sólu langa ekki eiga hennan litla bróður, þessa grenju skjóðu sem ekki gagn var að. Hún óska sér þess að allt yrðins gott og áður. Dag einn ákveður Sóla að grípa til sinna ráða. Hún ætlar að skila litla bróður. Þegar mamma í sturtu grípur Sóla tækifærið. Hún klæðir sig í skó og úlpu og læðist út. Litli bróður sefur út í vagninum sínum og án að hugsa sig tekur Sólum handfangi á vagninum og leggur af stað. En hvert á hún að fara? Hvert getur hún skila litla bróður? Hún veit ekki almennlega hvar hann var áður en hann fættist. Hún þarf að finna út af því. Kannski vilja bakararnir fá hann? Nei, það gengur ekki.
Þeir syngja svo hátt að þeir myndu vekja litla bróður með látunum í sér. Kannski vill litli bróður búa í fína kofanum sem Sóla og Skorri byggðu. Þá gæti Sóla, mamma og pappi heimsóttanum helgar, borða saman köku og haft það huggulegt. En hver á þá að gefa litla bróður að borða alla hina dagana og huggan þegar hann grætur? Litli bróður vill kannski ekki heldur vera einn í myrkrinu. Hvað með ömmu? Litla bróður myndi líða vel hjá ömmu. En hvernig á Sóla komast þangað? Það alltof langt að fara fótgangandi og ferðalagi tæki óra langan tíma. Á meðan Sóla gengur og leita lausna, sefur litli bróðir vært. Þau nálgast óðum hús konunnar með eplin. Konan stendur í stórræðum, hún að gera upp húsið og hávaði fylgir framkvæmdunum. Sóla velti því fyrir sér hvort hún að taka á sig sveig svo litli bróður vakna ekki. Sóla hrekkur upp úr hugsunum sínum þegar kallar hásum rómi. Krakkar! Það konan sem kallar. Hún býður þeim að koma inn í húsi sitt. Sóla hikar en ákveður svo að fara inn. Í sömu mund vakna litli bróður. Hann grætur. Mér langar að segja ykkur eitt leyndarmál. Það nefnilega falin kóróna á hverri opnu í bókinni. Þannig að þegar þið lesið, þá getur verið svo gaman leita kórónunni. Það kóróna eins og þessi hér. Þannig að nú segi ég bara góða skemmtun